Meeste roll teise maailmasõja ajal oli võidelda ning seepärast pidid naised võtma üle kõik varasemad meeste rollid. Osad naised ühinesid sõjategevusega spetsiaalselt naistele loodud ülesannete kaudu sõjaväeteenistuses. Paljud läksid tööle vabrikutesse või võtsid üle meeste poolt maha jäetud farme ning töökohti. Need, kellel ei olnud võimalik raha eest töötada, aitasid kaasa heategevusorganisatsioonides. Naiste ülesanded ei piirdunud siiski ainult tööga. Nad pidid ka oma meeste jaoks olemas olema, kui nad mõneks ajaks vabanesid. Pärast sõda üritati varasemat olukorda taastada. Sõja ajal tõestasid naised, et nad suudavad teha meeste töid ning neid ka hästi teha. Ometi asendati naised pärast sõda uuesti meestöölistega. Propageeriti kodusid naisi ning tehti maha neid, kes soovisid töötada. Sellisele suhtumisele aitas kaasa ka peale sõda alanud beebibuum. Bill Gatesi arvutuste kohaselt sündis siis iga 7 sekundi järel üks laps.